Diuh, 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 diuh. Yaac naaic, hnangv nor ndortv ndortv lorz aqv. Mbu'nziu naaic yiem zuqc ndiev diuh dueiv. Diuh dueiv yietv dongz yietv guqc naaiv daaih hnyouv mun nzengc. Ninh mbuo gan ndoqv gan wuom mingh nzaeng nzangv mingh mbatc. Buo diuh diuh gan. Buo diuh diuh gan. Buo diuh. Hnangv naaiv nor. Yie mbuo yiem naaiv gauh mbaangh saengv naaiv, mbuo mangc ga'naaiv nqaai gorx liemh diuh miev liemh diuh ndiangx maiv jienv maengx naaiv. Naaiv nor haih zoux duqv cun-gaeng nyanc naaiv gauh mbaangh deic-bung naaiv, gauh mbaangh saengv naaiv. Nyungc mbuo yiem huaav Lào Cai wuov hnangv naaiv haic wuov. Maaih ndiangx, maaih ndiangx yiem Lào Cai. Mingh oc. Gapv mi'aqv, gapv mi'aqv. Biaux, biaux, biaux go deix. Ndie loh, bungx. Yaac naaic, hnangv nor ndortv ndortv lorz aqv. Hnangv naaiv nor. Buo diuh diuh gan. Buo diuh diuh gan. Buo diuh. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic, gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx caux jienv yie dauh gorx la'uv yie mbuo daaih mbatc mbiauz loh, daaih ngaanc domh njang naaiv, San Lui naaiv. Yie mbuo zoi jienv diuc aqv, norm ziangh hoc mv gaengh buatc mbiauz nyanc diuc. Daaih zoi jienv ih hnoi naaiv nor, maaih nziaaux laangh nyei haiz mv jorm orqc, nyutc jorm nyei mv baac haiz nziaaux laangh nyei haiz kuh yiem nyei nor, ih zanc mbuo zoi jienv diuc liuz mbuo ndau wuov zueiz jienv naaiv, zuov jienv hitv deix dangh mangc gaax hnangv haaix nor. Mienh muoz mbuo gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Hitv deix haih buatc haaix nor ni se daaih ziux jienv bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic duqv buatc deix, duqv mangc haaix nziaaux oc. Mienh muoz gan jienv mingh oc, mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax. Jangx siou dorh daaih maiv gaux. Mv nzunc nor ninh qiex jiez daaih. Meih zoi haaix jienv aac? Zoi ndiev wuom aqv. Oc, mienh muoz mangc ninh zoi oc. Longc nzengc qaqv oc. Qaqv oc. Zoi zuqc mbiauz nzuih mi'aqv oc. O, ndau dongz nzengc niaa naaic, mv zeiz hungh hec sic hnangv. Go dingc lo ndoh nzunc hnoi mv zuqc gorngv lo. Zorqv lorngx ga'naaiv. Lorngx ga'naaiv liuz mbuo zuov lo mienh muoz-doic. Caux jienv mingh gaax hitv dangh gaax. Sic lorz haaix nor maah. Duqv ken i dauh lorqc mv gaux. Wuov hnangv nor ih hnoi mbuo daaih taux ndoqv daaih zoi jienv diuc aqv. Daaih taux ndoqv ndau. Haiz ga'kuh yiem deix fai hnangv nor haiz nziaaux saengx laangh nyei. Daaih taux ndoqv daaih liuz naaiv muoz zuqc daaih mv bung aqv. Laangh nyei nor, uv gorngv. Yiem biauv naaiv laaic deix gorngv taux ndoqv zoi njiec naaiv mbiauz hnamv nor. Zoi njiec mbiauz nyanc, ninh mbuo zoi jienv liuz gaengh buatc. Zoi jienv mbiauz mv nyanc mv baac yaac lorz muoz pien naaiv zorc longx deix gaax wuov naaic, pien aqv. Hnangv nor, hnangv พระเอก nor, zorc daaih hnangv พระเอก nor nzunc. Yaauc nyei, mienh muoz-doic, daaih mbatc mbiauz naaiv yaauc nyei. Daaih mbatc mbiauz naaiv, mbuo zoi jienv diuc naaiv, naaiv ndoqc hlen zuov jienv. Heuc njang naaiv, mbuo diuc hnangv nor naaiv, zoi jienv ndaangc naaiv mbuo mangc maah. Maaih buo diuh diuh gan. Buo diuh diuh gan, buo diuh. Diex mangc gaax haih duqv mbiauz fai mv duqv, mienh muoz-doic. Gaax haih duqv hnangv nor, aengx ziux jienv bun mbuo nyanc lorz maiv jauv naaiv mv hiuv lorqc. O, mbuo mangc gaax ih zanc norm njang naaiv, yaauc fai naaiv, mienh camv daaih naaiv mbatc ndau wuov striper mbiauh-baeqc naaiv nor, daaih naaiv mbatc. Mbatc gau ndau ndoqc hlen mbopv nzengc loh. Mbatc gau mbopv nzengc, ndau ndoqc hlen haaix ndau zuqc ninh mbuo bueix mbopv nzengc, zueiz gau mbopv nzengc. Yie daaih lauh haic mv daaih naaiv mbatc aqv. Yie mbuo lauh haic mv taux naaiv loh, duqv 10 lengh hnyangx aqv, mv duqv taux naaiv. Ih hnoi aengx taux naaiv daaih mangc, daaih buatc daaih hnangv loz mv tiuv, daaih hnangv loz hnoi nor. Daaih zoux deix wuom, deix wuom, zoux deix la'bieiv daaih buatc yiem longx nyei. Hnangv nor naaiv, naaiv naaiv wuom-congx bieqc daaih oc, mv kang naaiv se mv ndongc haaix hlo. Liuz mangc jienv cuotv naaiv mbiaauc bung cuotv ndiev, cuotv ndiev mbuo mangc ga'naaiv gengh se hnangv koiv nor. Mv zeiz gorngv ndaaih oc, naaiv hnangv koiv nor gengh se wuom naaiv. Mangc gaax cuotv ndiev, mbuo mangc ndiev bung naaic hungh hec duqv nyei naaic. Aengx faaux ndau norm zorng ganh ndau norm gaengh cuotv ndiev aengx ndiev bung aengx jangv gorx. Naaiv ih hnoi mv buatc maaih janx, mv buatc maaih mienh daaih mbatc niaa naaiv. Ninh mbuo mbatc gaux mingh mv daaih, mv baac lorqc ih hnoi mv buatc maaih. Naaiv hliouv njang nyei, mv gaengh buatc maaih dauh caux. Mv duqv buatc duqv nyei naaiv. Mv duqv, ndiev deix janx buatc mv duqv. Yie mbuo i dauh naaiv ndoqc hlen. Janx ndau mbatc nyei. Janx yaac mbatc, mv duqv mbuo lorqc, mienh muoz-doic. Yie mbuo yaac mv duqv lorqc. Dangh hungh gaax yie mbuo mbatc gaax duqv fai mv duqv. Zueiz jienv naaiv ndoqc hlen. Ninh mbuo yiem ndiev wuom, yie mbuo yiem jiex mbienx. Fih hnangv orqc, ninh mbuo ndiev zoi daaih, yie mbuo naaiv, yie mbuo zoi mingh ninh mbuo wuov. Yiem mv bung ndoqc hlen zoi jiex ngaanc bung. Zoi faaux zoi njiec. Ngaanc bung zoi daaih mv bung. Zoi faaux zoi njiec orqc. Nyutc jorm nyei. Nyutc jorm nyei, zueiz jienv naaiv. Bingx jienv laangh jorm nyei lorqc, hitv naaiv mv gaengh yuoqv, mienh muoz-doic, hitv deix dangh ih zanc nor. Jorm nyei mv gaengh yuoqv. Ih zanc naaiv, yuoqv naaiv, gauh yuoqv, gauh kouv. Ih zanc naaiv ziex jangx jorm deix hnangv. Deix janx naaiv maaih jienv nzangv ndiev ndongc haaix go yaac mv mingh. Duqv mbiauz mv duqv, mienh muoz-doic. Daaih naaiv yie mbuo yiem naaiv nor caux mbuo naaiv. Ih zanc ninh mbuo mv gaengh duqv mbiauz lorqc. Janx ndau mbatc jienv mangc gaax janx mbatc duqv mv duqv. Wuov mbiauz nyanc diux nyei, mbiauz nyanc diux, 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 diux. Yaac naaic, haaix nor ndortv lorz aqv. Duqv nyaqv, duqv nyaqv. Manc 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 manc. Dangh dangx, dangh dangx, manc manc oc. Wuov duqv loz wuov. Tov deix. Nduqc nyaqv. Nduqc nyaqv. Yaac naaic, ndanc duqv seix haic weih. Jaax piv naaic. Yaac nduqc nyaqv orqc. Nduqc nyaqv. Naaic mv nduqc saav deix gaanv guangc guangc naaic. Nduqc lorz maiv mbiauz hnangv. Nduqc nyaqv, nduqc nyaqv loh. Ziouc ken jienv mbiauz loh. Mangc gaax. Hlo nyei fai faix jienv aqv. Aa? Haiz mangc gaax. Haiz mangc gaax, haiz gaax. Mv buatc naaiv jienv naaiv. O, ninh o naaic. Aa, naaic. Mv gaux, mv gaux, mv gaux. Haiz. Guinh mbuo mangc gaax. Mienh naaiv nor. O, mv gaux lorqc. Orqc. Mv zuqc ndorqc sai naaiv. Hengv hengv bungx. Hengv hengv bungx. Orqc. Mv zuqc jiuv ninh mun. Mbuo hengv bungx dinh hnoi ninh hlo mbuo daaih mbatc siang gaax. Loh. Mingh loh, mingh loh. Siang cuotv ndiev mienh muoz-doic. O, gaax deix janx wuov zuqc daaih mingh mbatc mbiauz nzaeng nzangv. Ninh mbuo gan ndoqv gan wuom mingh nzaeng nzangv mingh mbatc. Yie mbuo ndau wuov yiem naaiv ndoqc hlen. Hnangv nor nzaeng nzangv gan naaiv nzangv mingh mbatc naaiv wangc haic oc, mienh muoz naaiv. Wangc gaax lorqc mbatc mv duqv. Mv duqv jangx wuov deix. Mv zeiz. Nzaeng jienv nzangv gan jienv wuom mingh. Njaaux gau, bieqc jienv nzangv mingh njien-youh gau mbatc mbiauz. O, nyatv jienv gaengh. Gaengh ndorqc daaih ndorqc buatc haqv. Gaengh ndorqc ndorqc ndorqc. Zoi njiec mangc gaax duqv domh gorx fai mv duqv. O, ndu mbeng mbeng. Zoi mingh haaix, zoi njiec wuom fai zoi faaux mbienx? Zoi zaqc mingh ndiev gaax. Zoi zaqc mor. Zoi taux ngaanc wuom muangx kai bieqc haqv. Longc nzengc qaqv taux ngaanc wuov gauh mbaang saengv. O, mv go. Go nyei, go nyei, go nyei ndongc naaic hnangv. Mv baac njiec ndoqv nyei. Njiec ndiev ziemx jienv diuh dorh liuz naaiv mbiauz ninh daaih buatc naaiv nyanc aqv. Hietv nongx maaih naaic. Nor hietv nor mborqc. Mbienv dangh zorc dangh longx deix. Daaih hnangv naaic, o, meih norm ndongh yaauc dingc wuov. Naaiv janx nyei ndongh oc. Naaiv janx nyei, janx sou daaih mbuo maaiz nyei oc. Janx sou mbuo maaiz naaic benx mbuo nyei nyei aqv. Yie naaic fungx miuz bung aqv. Naaiv wuov wuom torngx dangh naaiv mbiauz buatc aqv. Ok, mangc gaax dangh gaax. Zien zien jaax jaax haaix oc, duqv fai mv duqv oc. Daaih hnangv naaic loh. Mangc gaax dangh gaax. Ngaengc hnyouv mangc jauv oc. Zueiz jienv zuov loh. Zueiz jienv zuov nor. Mangc gaax. Duqv loh juov. Hiuv nongx, hiuv nongx. มาแล้ว มาแล้ว Kuangx zuqc kuv, ปลาเหนียว ปลาเหนียว Faaux deix jiex bung kuangx zuqc. ปลาเหนียว ปลาเหนียว Kuangx zuqc kuv. Ceix gaax. Duqv daaih loh. Duqv daaih mienh muoz-doic gaax hlo fai faix gaengh hiuv aqv. Gaengh hiuv, mangc hiuv, mangc hiuv. Faaux deix jiex bung. Mingh deix ndaangc, mingh deix ndaangc kuangx zuqc ndau kuv loh, mingh deix ndaangc. Duqv ndorpc sin-zinh hnangv. Kuangx nzengc kuv faaux deix maiv bung. Mbiauz nie. Kuangx nzengc kuv. Mangc gaax. Lo kuaix jienv kuv lo. Gaux fai mv gaux? Mangc daaih nangc gaux naaic. Bungx, zorqv daaih bungx jaiv mangc gaax. Meih seix jaiv mangc gaax. Manc jaiv. Nanv jienv ninh nyei ndaatc gorn. Mbiauz maaih ndaatc, ba'seix gorn. Naaiv ba'seix gorn, meih zorqv ninh diuc auv jienv haaix baac, naaic haih nie. Naaic haih nie. Naaic duqv gorngv haih zorqv diuc naaic haih nie. Haih nyei lorqc, zorqv mv ndutv hnangv. Manc, manc. O, nyanc ndo. Nyanc ndo haic. Lomh gan fou mingh yietv waan daetv naaic ndutv nyei. Meih maaih wuov ga'naaiv zorqv. Maaih nyei. Ndo nyei. Faix haic, gaux. Miuc wuov, miuc wuov, mouc zoi ndiouv. Mouc zoi njiec wuov go dien gaax. Mingh loh. Faix haic mv duqv. Naaiv ni mbuo buatc mbiauz daaih hnangv nor hitv naaiv, yungz jorm deix nor, yie mbuo zorqv wuov faanx caengx daaih corng jienv guatc naaiv. Nziaaux suv suv, maaih jienv nziaaux la'haaix daaih laangh lorqc suax suax deix, mbuo mv baac naaiv jorm nyei liuz yie mbuo corng jienv faanx, caengx jienv faanx, zeix jienv naaiv. Mangc jienv diuh gan loh, norm ziangh hoc longx jienv naaiv mauh-nquan yuoqv daaih. Hopv wuom nor, norm ziangh hoc hopv ninh domh qaqv ndie wuom. Mienh waac domh qaqv ndie lorqc. Domh qaqv ndie. Wuov gauh hopv liuz gauh henv deix. Gamh sui, gamh sui zoux. Hopv liuz haiz gauh kuh yiem deix, maaih deix qaqv wuov. Hopv liuz haiz sin sung zeiv. M'zing njang wuov, mangc diuh gan nyei jiex mangc oc. Jang mangc diuh gan louh louh wuov. Jang mangc diuh gan louh louh nor, hopv liuz naaiv m'zing nzang nzengc nyei maiv. O, yie gengh tengx duqv niaa. O, ndongc naaiv naaiv tengx duqv naaiv. Jang nor ziangh hoc daaih wuov, ndau nyutc jorm daaih mangc diuh gan louh louh wuov, mangc haaix mangc mv cing wuov. Ih zanc hopv jiex m'zing nzang dangh seix gaax mingh maiv nyungc oc naaiv. Ih zanc norm ziangh hoc nor m'zing nzang. Jang nor nuiv mangc mv baac jienv aqv. Nuiv mangc mv buatc ni hopv naaiv ni. Hopv jiex hnangv. M'zing njang hnangv mbuo bungx dang naaiv. M'zing njang, hopv nzengc ga'njang maiv. O, naaiv nor gengh tengx duqv haic niaa. O, naaiv se gaax gaeng yaac buatc nzengc oc. Gaeng ndaix, gaeng ndaix buatc nzengc, jang zungv buatc gaeng. Wuov kouv daaih wuov ninh wuov lauh hopv ninh kouv daaih ninh nor. Nyaaic nyei mienh muoz-doic, ndie-ndoqv ndie-bung naaiv, zuov jienv mangc jienv ndie-ndoqv. Ndie njang lorqc naaiv, yiem zien yaac mv zeiz ndoqv, yaac mv zeiz suang, yaac mv zeiz ndaaih, yaac mv zeiz koiv. Njang, njang, domh njang nor. Domh njang wuov ganh nyungc naaiv, domh njang naaiv, domh naaiv ninh gauh hlo, domh njang naaiv ninh mv nangc hlo naaiv, domh naaiv ninh gauh hlo deix. Nqongh deix loh, ndaix naaiv. Diuh dorh daaih qiemx bei. Mbuo gunv mangc diuh gan dopv ndie mingh lorqc. Naaiv zuqc yietc dauh naaiv hungh hec lorqc. Seix nyei, diuh gan dueiv siangx guqc ndie nyei. Ndau dongz nzengc aqv. Ndau dongz nzengc. Zueiz nyei naaiv ndau dongz nyei naaiv ga'naaiv ndortv nyei jiez sin fingx duqv lorqc. Sin zinx nyanc nyanc nyei loh. Jang naaic zingh gengh mbiauz jiex paanv zuqc diuh hlang maiv lorqc. Paanv zuqc diuh hlang fai ndau wuov mbiauz borngz jaax daaih nziangc zuqc diuh hlang dongz oc. Mbiauz hnopv hor zuqc diuh hlang fai mbiauz zunc doic aqv. Maaih deix naaiv zunc doic wuov domh mbiauz nyanc mbiauz dorn yaac maaih. Deix jauv gorngv zienx nor gengh se mbatc mbiauz nyei gouv naaiv maaih ziex nyungc gorngv. Mbatc mbiauz naaiv zoi jienv diuh liuz, youh nzauh nyungc horngh guangc nzengc loh. Baengc yaac ndutv nzengc. A'ndorm ziangh hoc heuc la'uv daaih ninh gorngv butv norm domh juangv. Haiz gorngv mbatc mbiauz nor gunv daaih gunv longx, gunv daaih gunv longx. Taux naaiv daaih caux longx gaengh nangc benx mangc diuh gan dueiv mbiouh mbiouh naaiv ninh hopv ninh a'jang ninh baengh wuom hnangv deix naaic, liemh zeih m'zing nzang nzengc norm ziangh hoc. Camv dingc niaa oc. Naaiv hnyouv ga'naaiv nor aapv ziux mv taux naaic, ziux duqv taux naaiv kuh mangc nor, naaiv gengh camv. Ndongc mangc mingh wuov lorngx jaengv deix. Ndongc mingh huaav wuov, huaav Lào Cai wuov oc. O, yie mbuo yiem naaiv gauh mbaangc saengv naaiv, mbuo mangc ga'naaiv nqaai gorx liemh diuh miev liemh diuh ndiangx maiv jienv maengx naaiv. Naaiv nor haih zoux duqv cun-gaeng nyanc. Naaiv gauh mbaangc deic-bung naaiv, gauh mbaangc saengv naaiv. Nyungc mbuo yiem huaav Lào Cai wuov hnangv naaiv haac wuov. Maaih ndiangx, yiem Lào Cai gauh maaih deix ndiangx orqc. O, yie mbuo naaiv gauh mbaangc saengv naaiv ga'se mangc ga'naaiv. Mbuo yiem zuqc lungh haanz deic-bung naaiv. Lungh haanz nzauh dingc. Miev ndiangx zungv maiv doic cuotv, maiv doic cuotv. Ndiangx zungv maiv doic cuotv. Gengh se kouv loh naaiv, yiem dorngc norm saengv naaiv maiv maaih ndiangx. Mienh muoz-doic aac, cuotv seix daaih yiem zuqc lungh ndiev, yiem lungh ndiev maengx naaic, mv zuqc gamh nziex nyungc. Mienh muoz-doic haiz yie mbuo gorngv gauh mbaangc saengv Lào Cai naaic, yie mbuo mv taux jiex lorqc, mv baac haiz deix ndau wuov laangh mbuox deix saengv nyei mbuox kuv muangx haic nyei. Yie mbuo daaih daaih nzamc gorngv haaix nziaauc, gorngv jatv haaix nziaauc oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo aengx caux gan jienv mbuo mingh mangc gaax, mbuo diux aeqv, gorngv yaac maiv dorngx jatv. Zuqc gorngv daaih maaih lamh jatv deix naaiv gauh mbaangc saengv Lào Cai naaiv, yie mbuo mv yiem jiex lorqc, mv taux jiex. Haiz maaih mbuo Iu-Mienh yiem deix saengv camv nor maah, yiem Jaav-Zei Guoqv wuov orqc. Yie mbuo haiz kuv muangx haic nor, yie mbuo nzauc daaih gorngv, gorngv haaix nziaauc oc, mienh muoz. Naaiv mbatc mbiauz daaih hnangv nor, mienh muoz. Daaih zueiz jienv naaiv liuz daaih mangc jienv diuh gan dueiv daaih. Hnangv mienh gorngv nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng naaiv, zueiz jienv naaiv liuz mangc jienv ndiev diuh gan dueiv doix faaux ngaanc lungh maeng. Ziangh hnoi nyei daaih nor mangc, maaih wuonh qiex ninh se daaih nyanc mbuo diux. Gorngv maaih wuonh qiex nor, daaih ziangh hnoi zuov daaih zinh naaic ziangx nyei yaac maaih nyei, zinh naaic baac nyei. Naaiv zoux haaix nyungc naaiv mbuo gengh nziaaux daaih ndau wuov diuh gan dueiv yietv dongz daaih la'uv daaih mbu'nziu mbokv wiuv mbokv waauv nyei daaih hnyouv paan fei lunc nzengc, gengh nzauh gau, nyanc hnaangx nyanc mv njiec jaang aqv, mienh muoz. Mbu'nziu naaic yiem zuqc ndiev diuh dueiv. Diuh dueiv yietv dongz yietv guc nor daaih hnyouv mun nzengc. Hnangv nor nyei aac. Hnangv nor wuov, meih aengx oix maaiz nzunc siang-fon aqv. Hiuv loh, caangh laangh tongx. Manc-manc hnamv longx deix, dih hnoi daaih taux cuotv yaauc wuov baan wuov daaih oix longc daaih manc maaiz. Deix ga'naaiv naaiv. Naaiv, dongh ih zanc naaiv uv nuqv naaiv, dongh wuov mbuo gorngv waac ndongh wuov, gorngv microphone wuov, ih zanc zoux cuotv siang daaih yaauc gau mv fungc. Yie maaih ziangh nyau nyei ga'naaiv naaiv. Maaiz gau daaih ziangh mbuoqc ndaauv nyei, yie maaih deix biauv zungv mv longc. Maaiz daaih janx cuotv siang, maaiz siang loz nyei mv longc. Kungx hnangv nor, siang naaiv zoux daaih ga'yaauc deix, siang aengx ga'yaauc deix. Mbuo mv maaiz. Janx yaac mv maaiz, janx yaac mv duqv maaic orqc. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo maaiz nor, ninh mbuo maaih nyaanh daaih aengx cingv mienh zoux siang. Janx duqv maaic nor, aengx cingv mienh tengx zoux siang nor. Ndau wuov janx aengx zoux jienv aengx ga'yaauc jienv mingh, mienh maaiz jienv mingh. Zinh ndaangc naaiv dongh mv baan cuotv naaiv weih, zinh ndaangc wuov baan naaiv dongh ndaauv nyei, wuov baan wuov ndau yietc naamh wuov zungv gorngv yaauc haic loh. Caux maaih hlaang, ih zanc cuotv siang aengx ga'yaauc orqc. Zunc mv zaaix janx nyei saeng-eix jauv. Ih zanc naaiv zoux ga'yaauc lorqc. Meih longc yietc norm hnangv ziangx nzengc aqv. Meih duqv camera, duqv iPhone, duqv Android nzengc aqv. Ih zanc naaiv hnangv deix naaiv ninh gaengh nangc complete. Ninh maaih iPhone, gaengh nangc ziangx. Ninh maaih wuov ดีแล้วยังไม่พร้อม ดีแล้วยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบชุด ยังไม่ครบ ยังไม่ครบชุด ยังขาด ยังขาดหลายอย่าง ยังไม่ครบชุด Lauh, o, yie mbuo daaih ga'naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, lauh daaih gorngv Janx-Taiv waac naaic, yie mbuo ganh zuqc siangx, siangx mengh baeqc nyei. Wuov zanc yie huaav naaiv, mv gorngv lorqc, caux Janx-Taiv gorngv haiz lengh go nyei orqc. Taux naaiv daaih ih zanc maaih haaix dauh gorngv mv zeiz mbuo, haaix dauh gorngv yaac haiz maiv zuangv nyei. Zinh ndaangc huaav naaiv, cuotv duqv Janx-Taiv qiex jiez nyei lorqc. Zinh ndaangc huaav naaiv, mingh haaix ndau naaiv Janx laaic, Janx nor, taux naaiv daaih naaiv gorngv gau naaiv deic-bung nyei waac yaac mv zeiz, aengx zorpc deix Janx-Laauv, Janx-I^saan, haaix nyungc waac, Mienh waac, Ba'miuh waac, o, zorpc nzoih gorngv gau naaic daaih mbuo ganh guangc lauh naaic, gorngv yaac mv mbiaangc nyei wuov. Gorngv nyungc zungv hiuv loh, zipv bouv loh. Haiz aqv ziex ga'zipv bouv nor. Mv mbiaangc. Mv nzunc naaiv uv aengx mbiaangc jienv bun mingh waac daaih loh. ไม่รู้เรื่องเลย Apc-jang naaiv haiz, haaix jangx zoi jienv diux naaiv mbiauz zuqc nyanc naaiv nor orqc, mv nzunc zoi jienv daaih mv buatc nyei wuov. Sekv guv sekv nzieqc nyei. Sekv nzieqc nyei. Naaiv buo nyutc kuh nyanc dangh jiu gan guqc guqc mbuo wuov ken dangh maah orqc. Zoi mingh jiex bung mangc gaax. Zoi mangc gaax maah. Zoi taux ndoqv aqv. Zoi taux ndoqv. Ninh jiu huaav wuov maaih ninh zoi. O, mienh muoz-doic, yie naaiv nyutc jorm loh. Longc nzengc qaqv oc. Longc nzengc qaqv gaax ndau guv. Zoi, zoi taux gaax ziqc ndoqv mingh gaax. Qaqv. Geh bung hnyouv aqv. Zoi oc. Naaic ndortv wuom mi'aqv mv zeiz? Ndortv wuom mi'aqv. Ndortv haaix ndau mv go haic mangc buatc. Mv siav, mv siav, naaic zoi gaax ndortv wuom mi'aqv. Go nyei oc, ndongc lauh nor gorngv oc. Taux haaix ndoqv mingh nyei. Mv nzunc naaiv zorqv lorngx jienv liuz, zuov jienv mangc gaax mbiauz nyanc naaiv mbuo daaih fengx. Mv nyanc naaiv mbuo zueiz daaih zuov hnangv mienh muoz-doic hnangv zeiz nyei camv loh. Gan jienv mingh mangc gaax hitv deix dangh aqv, zien-zien aqv, hnangv nor lorqc. Zorqv diuh hlang zoux zoux njorngh daaih hei jienv. Mbiauz nyanc mbuo ziouc daaih haih fengx duqv zuqc mbiauz. Jiouv buatc diuh dongh dongh deix naaiv, jiouv nyanc naaiv guv deix fengx. Fengx, geh duqv 900. Haiz jienv nyei. Ken nongx. Ziux nongx. Ziux nongx. Yietc hnoi saeng-tien ndaauv yaac maaih giv dorh lauh, baac duqv nduqc dauh mbiauz hnangv. Ga'haaix. Haaix. Ndau, ndau, taux ndau daaih. Gaux hnangv, hlo nyei aqv. Taux ndau daaih, taux ndau hlo nyei, mv duqv gaux. Dangh gaux naaiv. Mangc gaax. Ni, ni. Gaux nyei mborqc, ken mangc gaax. Ken naaiv gaux. Ziux nongx gaux. O, mv gaux naaiv. Mangc gaax. O, nangc maiv gaux. Mv gaux, faix deix nyei. Niaa. Naaic hlo deix nyei niaa. Gaux mv gaux mangc gaax. Hlo deix nyei mangc mv gaux. Zorqv nyaanh ndortv ndorqc gaax. Mv ndorqc lorqc, naaiv mangc daaih mv gaux. Ziepc betv naaic ndaauv deix nyei oc. Ok, mienh muoz-doic, naaiv mv baac daaih mv gaux naaiv naaiv. Mbuo yaac mv duqv zoux ninh mun. Mbuo bungx guangc oc. Mv gaux. Fai gaux lorqc oc. Bungx ninh njiec ndiev nduov. Bungx guangc oc, mienh muoz-doic. Bungx ninh mingh oc. Gapv mi'aqv, gapv mi'aqv. Biaux, biaux, biaux go deix. Caux ndiev loh, bungx caux ndiev. Ok, caux ndiev loh. Loh. Ok, mv zuqc hnangv naaiv zoux. Daaih hnangv naaiv zoux.